El perro desapareció en el tornado, después de ser arrastrado desde el garaje por sus fuertes vientos. Cuando el viento lo lanzó, ambas patas delanteras se le rompieron debido al violento aterrizaje. Sin embargo, se negó a rendirse y comenzó a arrastrarse pulgada a pulgada, con sus patas traseras empujándolo hacia adelante. Después de casi un mes, el perro regresó y su familia lo descubrió en el porche. Sucio, herido, pero milagrosamente vivo. Lo llevaron al veterinario de inmediato, y después de semanas de cuidado, se puso de pie sobre sus 4 patas nuevamente. Pero lo que realmente sorprendió a los veterinarios fue la dirección en que sus heridas habían sanado. El perro no solo se había arrastrado a casa, sino que había rodeado todo el condado, siguiendo el rastro de su familia perdida.